Iawn te. Mae'n ffernol diddorol. Enw fi di Llyr, Alun Jones, dwi'n dod o Sling, sydd jyst allan i Tregarth, am Tregarth jyst allan i Besta. A i'n barod, eisiau llenwi'r gwyn mae gyd gyda. A roi'n bach o gwyn ar hwn. Just cael hwyl ar hwn. Nes i dechrau ddod mewn i celf, fath olgyn bach, nes i mewn Batman o fydda yma. A wedyn, nes i'n dechrau gymryd o'n serious tan nes i adael ysgol, a wedyn nes i wneud cwrs Art Foundation yn Coleg Mynnau. Mae'n rhywbeth bach am blaen amdano fo'n barod e. Pwy yna'r thein i fo? Dave. Na, mae'r lliwio'n rili siwtio fi. Yn diweddar wedi bod yn gweithio efo fatha panels pren a torri nhw fyny a wedyn ail-beintio nhw. A wedyn fatha just chwarae rownd o bethau fel la. Ac ges nhw'n gallu sticio dan flaenar, wedyn drosto nhw efo paent beth fel la. Dwi'n gweld fatha mynyddoedd, a wedyn dwi'n gweld fatha tŵr reit yn ôl efo fatha dwi'n gweld lamp ar beth fel la, so mae'n teud bod yn rhywbeth industrial. So ni'n cael masking tape sy'n gwneud lanes, a fatha mwyn i'n gwneud efo, jyst dod o'n mwy lawr. Dwi'n dechrau'r masgio y llefydd dwi'n isio rhoi paent ar. A wedyn, fatha fydd bob man fyddai'n sbrio wedyn felly fydd y masg, heina fydd y lanes fi i mynd efo'r mynyddoedd. Fatha unwaith dwi wedi gael nhw ar, dwi jyst yn sbrio efo lot o lliwio wahanol. Mae'n siŵr fydd hwn i gyd yn dod allan mewn fatha 5 munud ar ôl fi sbrio. Ar ôl fi gael y mynyddoedd yn iawn, dwi'n gallu edrych ar y background ydyn. Bach ar goll, ond os ydych licio fo. Dwi efo rewind heb wneud, dwi eisiau gwneud mwy o wyrdd fel yn fanna, bach fanna. Wedyn gael dechrau screen print o fanna. Trio dod ar mynyddoedd allan mwy. Dwi wedi trio dod ar mwy o liw iddo fo, trio llenwi'r wyn. Dwi'n meddwl na i ddod o NHS massive yn y building na. Lle dwi'n byw o Sling, dwi efo'r tir mae gyd rwan, ond eto dwi'n gweld Bangor ysbyty Gwynedd o tyfu, so mewn ffordd mae rhywbeth hyfryd yma gyd wedyn, mae jyst yn buildings mawr yma. Dwi wedi tueddu i gweithio ar pethau sy'n gymryd 10 awr a ddim licio fo wedyn wneud rhywbeth sy'n gymryd 5 munud, a dwi'n wrth y modd efo, so dwi'n meddwl sy'n mynd. Felly oedd ei angen hand bach hwnnw sy'n mynd. Ie, jyst gafel o fila. So dwi'n tynnu fel lawr, a dim ar y paent, so dwi'n gwybod. Mae'n dod hwnna. Dwi wedi peistio loads o ein ar, wedyn fydd y wyn cael mwy o dyfnder i'r gwyn efo yma. Ac sy'n ni'n gallu gwneud beam efo hein yn y background, so dwi'n meddwl, iawn, mwff nhw. A dwi'n gwneud lot efo'r NHS ar byd yma. Tissue 20 pound nos gan mam a dad ar dolyg. Wel, sy'n sychu yn un efo nhw, ond dwi wedi gwisio nhw i art. Ath hi'n o leo, dwi'n meddwl. Just dim digon amser eich. Os ni'n cael dal i weithio, rhoi bach mwy o lliwia nhw. Mae hwnna'n negas iddo fo. National Health Service chyff for sale. Mae'n quite big thing. Os mae'n dod i'r glwb yma, wedyn mynd yn sal o few years. Eich fydden nhw'n meddwl NHS, so dwi'n gwybod talu am mynd gael triniaeth yn ydw. Wel, nath Dave dechrau efo rhyw landscape yma. Oedd hwnnw'n mynd i felly yn padarn. Wedyn dwi'n meddwl nath Steff i fewn yn gwneud y buildings yma, a wedyn oedd Elin dod fewn a lliwio nhw fewn. A wedyn o'n i fo'r rôl jyst i llenwi'r gaps basically a rhoi barn fy hun ar ôl. Wedyn dwi'n meddwl oedd o'n weithio reit da.